Fransi press akorte atumpan 20 ST votat langso angkang pen nang teman kardom pajiriglo adingan sama kardom ini tum dak la bangso press mitihang nang kok ake bangke ini non alam so pipen ang pachini ponpo Fransi nili tum pinihang rapet press mitong ini rapet tumpan ini pachini tum nili mad lage Bikram Hanse President 20 ST votat langso LAC Committee Lapan nili RA Tursing Timung KHEI Central Committee along Organizing Secretary Lapan rakat sebida Eron KHEI Suceng Constituency along President Starfield Crew KHEI Alang lidak Suceng Constituency along General Secretary Lapan rakat sidolang Kusong B Alang libot hadlang LA long Youth Wing Secretary in charge Lapan apu Emission Timung KHEI alang lidak senior leaders lo lapen Longren Steron alang lidak medak Soceng along senior leaders lo lapen ilitum APSLC long abarim leaders lo alang men bangga leader leader world crew alang li bangga 1969 sud APSLC movement hot penta mege claim dun long bang master bang atum lalo lasi ek penilitum pini press meet kang ni ana rat han pachini lo lapen pinilitum kang ni ponji aphe nilihin pen ithini jai pon polake kechengsi mini secretariat non Assam cabinet pen chaparai pon edlo lapen fan sanction pon lo locate pon edlo silchar phansi mini secretariat ke pek ponji labang solang lapen adun thu labang ke mukro along tim Karbi Anglong atu tuliram ronghang ke hai tumpen japon sihladak illegal settlers ko statement ki pidam pen in samjin tangdet pi laso amme kang program tu bang sosai lapen ke thom bangala hen lo non ke bangji ingdeng 3 all party hills leader conference pen foundation day ki bi ponji lake west Karbi Anglong nil tum dak pen pini pangdak pon kang tung lapen any others long bangke media tum yang sipini question do plodang te alang ni teman siar pon lo lasipini Ketengsi lake niltum ke hang pon lake mini secretariat aputhak lasila mini secretariat aputhak ilitum pupon bom lo Karbi Anglong Autonomous Council lapen NC Hills lo non ke Dima Hasao lo tum ka chinia teng bangke alang litum arju bangka arju dun longji kita me notice ke doi ke stame ningje dun hai head lo oppose dun hai head lo Karju dun vek long iya bangke kacinia tengke Dr. Numol Mumin ke dudun vek nangi pala HD Minister Jogen Mohon ke dudun vek ko lake tame alang litum pahini ta labang so bangke oppose dun bangke litum eklong leder lo lapen oppose dun deder lo la ko oppose dun deder rapor bangsi litum la autonomous state mini secretariat bulodang te state pando ka dikadu beda chini lo state within state mini bulonda la kai bimuchot state ben bimuchot bulonda la kai mini secretariat mini secretariat lo mande lagai tum articles 244A state within state ke hang bom tum phan lo mati lasi la bangke bang 3 MLA bang 4 MLA phanta ni tum da ke condemn pon lo Karbi Anglong ang kang pi lapen de Hasao ang kang pi benten tum condemn pon lo bang so dingin Meghalaya Chief Minister Kalingi Mikro ke Meghalaya sungguh la bang solam da ke nang antame disputed area posi pubom lo matidi border demarcation bangke ilitum pubom lo je 1951 na teng pensi demarcate nang ihala surka demarcate tang pensi na so teng si dubom ning posi pubom lo sita central government tum lo ke anta daito thedung ke who is a central government now NDA lo BJP tum lo matidi la tum se lang le tum nang claim nang boga la song bong pen state government ta totally failure lo ke dam tang apor hut antame la state government tum la state interstate border aputhak Mizoram long de tum theklong loga Mizoram pen Assam border ta kachi chok kache thengsi claim pon lo la pen halapu non dak Meghalaya border ta la son sil tum phanang claim pon thilo la si a solution ke one way mat kai ke mat la khasi Karbi ji la Meghalaya border long nang pa chi chok asai mangsi claim pon rong sir mohe pubomla West Karbi Anglong sinola foundation day bangke nang dipo pulo so abag pulo so constituency long sibipon non mat ke jongpon lo litum
West Karbi Anglong long ke 9 constituency do la song bong pan itum appropriate constituency bang ken itum finalize pon po bude central tum bang jong pon lo je West Karbi Anglong si binang po si pang dak pon lo la si LA committee ben ching wai pon tu po koda ka constituency si jong pon ji mal bang kan itum pang dak pon tu po lapen labang so ke hang elitum non ningkan thongkep hlikep ke lelo la song bong pen ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao tum si mini secretary bangke kilong dunang po lapen ilitum fansi government tum tanang kipinang po sita piniar ni bangke ilitum thekpon long lo hala autonomous state mate articles 244A hang he pin hang chu hang ta un e hala tum ke silchar bongolia tum mangala ke autonomous state ke hang ya jakkong tawe constitution long ta sitame alang litum fansi non bangke mini secretariat a building apatangka kibinet long bangke caparai sada kasangson lo la sila bangke ilitum phere me khangjang lo ilitum ningkan thongkep hlikep kacho hang lapen 1969 hut pen tame ilitum han articles 244A ke constitution long tame nang ki bipitang lo la song bong pen piniar ni ke long tho bangke hasilchar Bongolia tum si bang mini secretary da jakong bangke ke dengpon lasinilitum APSLC pen bangke state government phan tame state cabinet decision tame aphan tame litum condemn lo lapen labang so a decision ke en ke lake totally Karbi demasa hills tribe do antum phan negligence lapen ignorance support si lason sai pini haladak ki klang lo lasi laso puthak alang li hin pentame ningje ponji laso aphi alang li hin pentame ako ningje ponthuji de tim Karbi Anglong tu mukro long da non het jong kawi sidam alang timong sahonang nili suru nang li tumhan pini media court tumhan nili mopen polang li ang thon sipadon po je silchora long labangso autonomous state mate mini secretariat a hem ki kim non Assam government pen cabinet long separate lo je 130 crore tangka sanction elo te labangso atangka ka sanction long labangso cabinet a me long Karbi Anglong pen ka chotoy dun bang pli emele tum kona lo ame ke jang nakte Karbi Anglong lak pho sosia Karbi radatum inglong radatum alang letum han autonomous state alam paningje don ji phansi tum election han vote ke jak lo tapi ni labang so alam di ping ke pang samria bang ke lake simang humemel lalang tum bang ke labang so alam autonomous state alam election apar hot kaningje chot mai meeting long kaningje chot bang ke lake rada fan isi putha ke nili alang litum han condemn lo nili tum PSLC pen bang ke lapen jongsi ahok pet autonomous state ke hang hempek ke hang lote bang pri MLA tum non amat citizen hainang po jong si hempek ke hang ahok wet autonomous state ke hang ahok wet lotang te prabjin belang tum MLA arpu pen citizen hainang po jong si Karbi Anglong arat fan autonomous state afan chenghonduk ke hang ahok lote lang tum abang so arpu pen citizen hainang po jong si autonomous state alang tum ke hang ahok lote lasi isi alam bang ke piniani Karbi Anglong hamphang asong na dopik lo hemprek article 244 amendment Delhi ke dama tum ta dopik lo phong hele command orlo sahala hele ke aman ke or tum bipod lo bang solam ing samdun rigente kunalo kadet kente pini Assam government atum silsor atum hala bang so autonomous state ki pielong Karbi Anglong social organization kunalo kadet kente hala bang solam itum non charjunan kokpo kipuke ne pran tame chipide ji puan kaningje tum ta dolo hele ottan hele amuengom satsera tum ta dolo non konalo kadat kente pinie silsora tum hele ode pin chesong se pin atum autonomous state long lo kela solam puthake tum dudun joy pumande Karbi Anglong rat tum Karbi Anglong MP MLA tum dudun joy puma Karbi Anglong CM EM tum dudun joy pumante labang solam bang kele tum alang tum hanetum condemn nang kokmo lapen isi alam bang ke mukro long alang li pini liki pudai bangke Karbi Anglong ke do khasi atum ke illegal settler pusialang lipulo te
te ahok pet six dula teng pulo tang te dake Anglong aso adim khasi tumta Anglong aso garo tumta Anglong aso kuki tumta Anglong aso dimasa tumta Anglong aso lapen tiwa tumta Anglong aso siam tumta Anglong aso sita hala Anglong aso kalepin atum illegal settler ke ahok pet pulo tang te Bihari Bengali Nepali atum hello sita latum abhan bangke illegal settler puta siam tuliram rong hang galang li puhai he eviction hai he toy hai he non bangke itum Anglong aso tum han bang si nang tum ke illegal settler po lasi labangso illegal settler lama put thake nang le prabjin pen rada long lam clership pi hai nang po apen nang le lam clership pi veng nang po jong si nang li ahok pet 6 dula lampen mathadam pulo tangte hala parnisi he social media long ke klang sar the phang cho long le chiri ke nang le prabjin pen rada long lam clership pi hai nang po apen nang le lam clership pi veng nang po jong si nang li ahok pet 6 dula lampen mathadam pulo tangte hala parnisi he social media long ke klang sar the phang cho long le chiring koi rai si alam bang hadak itum penangan ni ding ning kan thong kep ta social lang le labang so ka chi song Karbi Anglong alida satum asong jatom MP MLA CM ie man thailo sita sar the phang cho phan piniani labang so long le chilong nang ji bu Karbi Anglong autonomous council ke thege ding no pinian de mat thela te komat phalo ke claim pigente alang le labang so chiring koi rai si long le ke chilong ye phan kes ke chidan ye phan si long le ka jor jor thunang bangke chiri sirke balong le alang li che jor nang lo komat ke chok che polonte siam loma ke chok che alang li hala ke claim ke dam pitum lo ke chok che gente pini high court long alang li case high debt judicial court long dalang li high debt circle office atum dalang li fan declaration pela ke nang li long le lo pu pidera phian ta pini council long asiem tuliram rong hang pini ante eviction hai he pulo tang te nang li jakong thipik putong si pupu mante lasi nang li jakong the pu bangken li tum dak lasi nang sidilo lasi nang claim modelo nang li CMR pu pen chi o bomoy jong si nang li CMR pu pen chi o lo putang te sar the phang cholong le ta chelong vek pu puni tum lat pini bang so media long pening jet dak lo nang li jong li CMR hoi pen ki sun ka chi o lo putang te sar the phang cholong le ta la chiring koi rai sta chelong vek pu athe court pen order do erlo high court pen order do judicial court pen order ke long tang lo pelo circle office pen talang li tumhan long le somja elo henover de lo tela henover de pinang li eviction hai he pulo tang de nang li komat phang lo claim bigen te nang li jong si Karbi ang ningang thindo KHEI ningang thindo pulo tang de nang li prabjin pela bang so eviction noi jong si eviction plan play thek the pulo tang te nang li CMR pu pen si onoi la bang so lam nang pachinil sar the phang cho det kalilang ako dutulang kare furapi kopili akole sadu galang li hem chiri krehini along le piniarni talang li nona de chelong lelang council long aphong adam ke dam pen piniar ta kaselet chu an te komat phalo lang tum ga chi kinam pongante komat phalo ga chi kinam po la pen alang li selang ki pudam Karbi Anglong along leke ne leke NC sita pek thek the pu selang li along amai long kaning je entes along le kwan NC do po nang li pulo nili NC sita pek thek the tela chiring koi rai si ke kwan NC do po biari han ke pe kwan NC do po labang tuliram long hang labang so rada thengno labang so lam clership pi hai nang po NC sita lang li pek thek the pu ke la si labang so alalam angke prabjin pen radong nang lam clership pi hai nang po la si isi alam angke la fo la foundation de lam APHLC ingdeng phi mate Fort Foundation de bangke birota kimelo West Karbi Anglong arat phana bangke athema ke damtang ningkan bangke covid do ko kapot si lada foundation de bi une derlo la si non pining bangke la hai hoi keso pen dameli tum komu chotlo busi thek pon long pen si me sen pen dak West Karbi Anglong si la foundation de ki bi pan bangke central committee pen dame jong pon si ni tum dak claim pon lala